içeridesiniz. Bak içeridesiniz biliyorum. Aç şu kapıyı. Baba milleti rahatsız ediyoruz. Mücella. Mücella bak o kocan olacak adama söyle. Kapıyı açsın. Dinliyor musunuz beni? Duyuyor musunuz beni? O şikayet dilekçesini de geri alıyorsunuz. Duyuyorsunuz değil mi beni? Zorla diyeceksiniz. Zorla baskı altında yazdılar bana diyeceksiniz. O çocuk eve dönecek. Baba. Ne var? Evde yoklar belli ki. Serhat beni duyuyor musun? Bak son defa söylüyorum. Bak saklanmakla bir yere varamazsın. O dilekçe geri alınacak. Kafanıza ikiniz de sokun bunu. Baba. Yoklar belli ki. Hadi gel gidelim. Ama illa karşıma çıkacaklar bunlar. İşte çıktıkları zaman kulaklarından tutacağım. Doğru sosyal hizmetlerin kapısının önüne. Gir içeri diyeceğim. Yediğin haltı temizle. Ha? Tamam mı? Tamam hadi gidelim. Tamam. Size tamam değil. Ben kızımla konuşuyorum. Baba hadi. Özür dilerim profesör istemeden oldu. Yanlışlıkla yaptım. Benim yüzümden. Özür dilerim profesör. Suna Hanım, sizi arıyordum ben de. Yetkililerle görüştüm. Güneş'e bir günlüğüne çıkartmak istediğinizi ilettim. Ne dediler? Bu kadar sık izin vermenin doğru olmayacağını söylediler. İnanın elimden gelen her şeyi yaptım. Kusura bakmayın ne olur. Anlıyorum. En azından biraz daha zaman geçse, üst üste geldiği için böyle düşündüler bence. Ben onları tekrar ararım, size geri dönerim olur mu? Sizden haber bekliyorum o zaman. Mutlaka. Şu an görmemin sakıncası var mı? Tabii tabii ne demek? Buyurun. Güneş. Profesörün gözünü kırdım yanlışlıkla. Olsun. Kazayla olmuş belli ki. Profesör kızmaz sana. Merak etme. Sen tamir edebilir misin? Ederim tabii. Ama bak sanki böyle gözlüksüz daha bir yakışıklı oldu profesör. Hayır bir kere profesörün gözleri az görüyor. O yüzden anlatıyorum her şeyi ona. Hem babam herkesin bir eksik yanı vardır dedi. Ben de hasta olduğum için düşüyorum bazen. Onun da gözleri görmediği için. Birlikte kalkıyoruz ayağa. Birbirimize yardım ediyoruz. Tamam o zaman hemen tamir edelim gözlüğünü. Ama bu arada sen de sıkı sıkıya tut. Sakın bir şeyleri çarpıp düşmesin olur mu? Zafer. Ha. Bitti mi oğlum ben? Daha bitme dur. Caddebostan'da bitersin. Az kaldı. Orası neresi be? Sahil. Ne kadar kaldı? Az kaldı az. Babasının vazgeçtiğini görünce hemen önüne atlamış küçük kırlangıç. Benim karnım çok acıktı. O yemin bulmanın muhakkak bir yolu vardır. Bul ve dene demiş. Babası da çaresiz atlamış suya. Oğlun ona gösterdiği yeme doğru yavaş yavaş yüzmeye başlamış. Üstelik
O yemin bir oltanın ucuna takılı olduğunu görmesine rağmen. Belki hemencik kapı veririm yemi ve oğlumun karnını doyururum diye düşünmüş. Kapmış kapmasını ama oltaya da yakalanmış tabii. Oltanın ucundaki yaşlı balıkçı misinasını çekmeye başlamış. Çekmiş, çekmiş, çekmiş. Yakalayacak kırlangıcı. Evet, yakalamış baba kırlangıcı. Onu hemen avucunun içine almış. Sonra da gagasına batan iğneyi çıkarmaya başlamış. Bu esnada küçük kırlangıç babasının başına gelenleri bir köşede izlemiş. Benim yüzümden oldu diye ağlamaya başlamış o da. Derken yaşlı balıkçı avuçlarını açmış ve salmış büyük kırlangıcı. O da yemi kaptığı gibi hemen oğlunun önüne koymuş. Artık karnını doyurabilirsin oğlum demiş. Küçük kırlangıç da utana sıkıla babasının gözlerine bakmış. Sen o oltayı gördün. Görmene rağmen gittin aldın o yemi. Neden diye sormuş. Babası da gülümseyerek cevap vermiş. Aldım. Çünkü senin hayatın için kendi hayatımı veririm. Bir an bile düşünmem demiş. Ya babalar böyle işte. Evet, bunu da yaptık. Bak, eskisinden daha sağlam oldu. Benim babam da böyle değil mi? Evet, senin baban da böyle. O yüzden ona küsmek pek de iyi bir fikir değil bence. Hı? Bence de. Sana bir sır vereyim mi? Ver tabii. Aslında ben babama küsmedim ki. Küsmüş gibi yaptım. Beni buradan çıkarsın diye. Çünkü benim babam ne yapar ne eder çıkarır beni buradan. Tıpkı küçük kırlangıcın babası gibi. Hadi o baklavalar çıkacak. Son 30. Alo. Akif mekan adamladı abi. Haber vereyim dedim. Onu sen gözüne tut, ben hemen geliyorum. Tamam mı? Hadi. Hadi görüşürüz. Kimle konuşuyorsun? Selvi, Niye bu kadar çabuk kapattın bu sefer? çalışıyoruz ya o yüzden. Bana bak, Tansel'le alakalı bir iş çevirmiyorsun değil mi? Yok bu oğlum, Selvi'yle küçük bir sıkıntı vardı. Onunla alakalı. Hadi. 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 Güzel. Yapıştır. Güzel. Güzel. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bırakın! Bırakın! Yalvarırım bırakın! Ne olur bırakın! Benim çocuklarım var! Bana bir şey olursa ölür onlar! Ne olur! Yalvarıyorum bırakın beni! Ne olursunuz bırakın! Ne olur hiçbir insafınız yok sizin! Bırakın beni! Bırak! Yalvarıyorum bırakın! Bırak! Bırakın! Aç! Açın kapıyı! Ya yalvarıyorum ne olursunuz! Nereye getirdiniz beni? Gözünüzü dört açın. Ona bir şey olursa sizden bilirim. Açın şu kapıyı! Açın! Yalvarıyorum açın! Açın! Yalvarıyorum açın kapıyı ne olur! Çıkarın beni! Tamam! Tamam bir daha Tansel Bey'in kapısının önünden geçmeyeceğim. Ne olur çıkarın! Yalvarıyorum ya! Allah ben neredeyim? Ne olur çıkarın beni! Nereye getirdiniz beni? Ulan bunlar beni nereye getirdiler ya? Ne yaptım ben?
Alo Selvim. Ya neredesin sen? Ne kadar zamandır arıyorum, açmıyorsun. Hayır, geri de dönmüyorsun ya. Anlatacağım güzelim, anlatacağım. Biraz başımız kalabalık, anlatacağım. Ne işin var Zafer? Yine ne oluyor? Nurgözlüm, benim senden bir ricam var. Söyle. Bak eğer Kafkas seni ararsa biz beraberiz, tamam mı? Sen benim yanımdasın. O neden? Neden öyle diyecekmişim? Az biraz sabret diyorum sana. Anlatacağım, başımız kalabalık. Sen benim dediğimi yap. Ya telefona seni isterse? Ha, benim akıllı sevgilim. Tuvalette de, banyoda da müsait değildi. Bir şey söyle de işte. Aşk olsun Zafer ya. Benim yanımda senin ne meşguliyetin olacak? Buna mı inanacak yani? Lafa bak ya. Sen benim dediğimi yap, tamam mı? Ha, sana şey söyleyecektim, unuttum ben ya. Seni çok seviyorum ben. Ama öyle böyle değil ha. Bildiğin çok yani. Ben de seni. İçiyorum bir şey. Beni hatırladın mı Akif? Zafer Günaltay. Ne var lan? Ne istiyorsun sen benden? Ne isteyeceğim lan senden? Senin çakal patronundan istiyorum. Bir sır varmış sende. Tanseli koparıp yiyormuşsun. Onu bana ver de ben de biraz koparayım. Yok öyle bir şey. Sır falan yok. Kandırmışlar seni Zafer. Bak sana yemin ediyorum. Seni var ya burada Adem Elman'dan boğarım lan. Konuş. Konuş lan! Tamam bir sefer. Zafer yemin ederim. Yok bir şey. Bilmiyorum. Hiçbir şey yok. Bilmiyorum ya. Bana bak. Senin burada gırtlağını keserim. Seni gören duyan olmaz, anladın mı? Ben alacağımı senden alacağım oğlum zaten. Sana yazık olur. Konuş! Tamam Zafer. Dur. Borcu var bana. Borcu var. Bak, kötü oynuyor, bir de borcu varmış. O kelime oturtsun lan adamı burada. Ha? Lan konuş! Eskiden kalma. Şampiyonun maçlarından borcu var bana. Yemin ederim Zafer. Ama yani... Konuş lan! Konuş! Dur. Dur. Dur tamam. Yeter. Yeter anlatacağım sus. Dur. Bir nefes alayım izin ver. Anlatacağım. Tamam. Ah. İzin ver. Nefes al. Lan bitirdim lan seni! Bitirdim lan! Lan bitirdim! Vallahi Kafkas'ta Zafer de ortalıkta yok. Bunlar kesin bir yerde idman yapıyorlar. Ama işleri zor. Kafkas'ın kafa allak bullak çünkü. Bu olaydan sonra karısına söz mü vermiş? Bir daha dövüşmeyeceğim diye. Ondan sonra da hiç eldiven takmamış. Şimdi kafese girince orası ringe benzemediği için bu kesin tribe girecek, inme inecek falan. Tabii. Siz merak etmeyin, benim alıcılar açık Tansel Bey. Bu arada o bahsettiğim çocuk vardı ya, Şahin. Onu hallettim. Kafese taze kan getiriyorum. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ne yüklüyorsunuz la? Ne olacak Kado? Temizlik malzemesi. İyi, bir koli bana ayır. Kado, her seferinde öyle olmuyor. Olacak kardeş. Ne olacak ya, yedin mi balını? Bir koli ayarla. Şahinim. Alaca Şahinim benim be. Aslanım benim. Ne yapıyorsun bakayım? Hem çalışıyorum hem idman yapıyorum diyorsun. Bir koyundan 3 tulum. Gel bakayım. Al bakayım şunu.
Nasıl gidiyor burası? Bildiğin gibi abi. Üzmüyorlar değil mi seni bunlar? Kafayı. Hissederim ha onları. Eyvallah. Koçum benim, aslanım benim. Ne oluyor beyefendi? Sıra bizimdi. Terbiyesiz. Tamamdır usta. Şahin, kolay gelsin kardeşim. Bak sen çok dolaşıyorsun peşimde. Ne iş? Asıl sen ne iş? Ne yapıyorsunuz oğlum siz bu kadoyla? Lan sana ne oğlum? Her işe karışıyorsun. Kendi dalgana bak sen. Bak Şahin, bu herif gerçekten çok tehlikeli. Yapma ya. Lan sen bana hayat dersi mi veriyorsun? Tırık. Bak Şahin, sen yine de beni dinle olur mu? Ne iş çeviriyorsunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama uzak dur o heriften. Bu kado bildiğin çakal Şahin. Bizim oralarda uyumadan önce kuzular değil, çakallar sayılır. Rahat ol sen. Şahin, al geldi oğlum hadi. Tamam usta geliyor. Hadi eyvallah. Eyvallah Şahin. Sana da eyvallah. Hayrola doktor hanım? Enkazınızı mı görmeye geldiniz? Yo, ben Güneş'in yanından geliyorum. Aslında niyetim bugün sizi buluşturmaktı ama izin vermediler. Belki birkaç gün sonra. Güneş nasıl? İyi. Yani olabildiğince. Seni özlüyor. Bana hala kızgın mı? Bugün bana bir sır verdi. Gerçi normal şartlarda bunu söylememem gerekiyor ama bu durum başka. Senin onu alacağına inanıyor. Bu inancından bir gün olsun vazgeçmedi. O yüzden o şekilde davranıyormuş. Seni harekete geçirmek için. Ben sadece özür dilemek istedim. Tüm bu olanlar benim yüzümden yaşandı. Şimdi kolayca her şeyi geri alamıyorum. Keşke elimden daha fazlası gelebilseydi. Merak etmeyin. Oğlumu yakında geri alacağım. Fırat. Ben bir rüya gördüm. Abimle yaptığımız maçı. Ama bu sefer secdedeki o değil. Sen de. Bu defa babasız kalan Kerem değil, Güneş'ti. Ben kendi yaşadıklarımdan, acımdan dolayı hikayenin hiç tersini düşünmedim bile. Senin de öyle bileceğini. Bunun şu an senin için bir anlamı olmayabilir, biliyorum. Ama sadece bil istedim.
söz verdiğim gibi canının yanmasını ister miyim? Korkma yarım üzmem seni, bari haber ver küs gelmeyin. Saçına rüzgar değsin, ona da kıskanırım ben, bilmez misin? Azıcık gülle güller açsın, gözüm bir gençliğim var, onu da ister misin? Hiç kendine küfür ettin mi? Etme, o kadar ürkekliktir. Gittiğin an bize külfet bindi, dostum mezarına güller diktim. İyi niyetimi çoktan kaybettim, kapındayım korkan namerttir. Şimdilik elimde hiçbir şey yok ama yaradan yoktan var etmiş. Hayırdır vesilesi, yar sinem dağları beni neredesin? Beni yollarda bul baba, yolları benim evimdeyim. Ölüm her gece kolları bizi ne diye geri döneceğiz elbet bir gün. Gayrı bu derdim benim, bahtiyar oldum deme mahvur beni. Beni yollarda bul baba, yolları benim evimdeyim. Ölüm her gece kolları bizi ne diye seni göreceğiz elbet bir gün. Kim kaldıracak seni güldüğünde mi? Soğukta sokakta gördüm seni. Anlatmak istersen buyur otur soframıza bizden gibi. Dostum seninle gelmez miyim? Veda cümlesidir özlem dedin. Ses vermedik ama gözler dedi. Geleceğiz ama yine de söz vermedik. Hayırdır Fırat? Tansel'in avansı. Dava dosyasından adımızı çıkartmış. Yani diyor ki 3 maçı tamamlayın, Güneş'i alın. Hadi bakalım. Bir daha o eldivenleri giymeyeceksiniz, söz ver.
Tansel Çakalı geldi sırıtarak. Senden tek bir şey istiyorum lan. O adam buradan sırıtarak çıkmasın. Zafer, Tansel'in sırıtıp sırıtmaması umurumda değil. Benim için önemli olan tek bir şey var. O da güneşin gülmesi. Güneşin gülmesi bu kadar önemli mi senin için gerçekten? Hem de her şeyden çok. O zaman kardeşim, o kafese Fırat değil, Kafkas girecek. Hiçbirini duyma. Tamam mı? Sakın ola ki o kafese girdiğin zaman yeminini düşünme. Sen oraya çıkmayı kabul ederek o yemini bozdun zaten. Oraya çıkacaksın, o atmadığın yumruğu atacaksın. Şu 220'ni çakıp onları çarpacaksın. Hadi şampiyon. İkinci maça takviye yap. Bir kişi daha sok kafese. Emrin olur abi.
Babacığım, erkencisin bugün. Ne oldu, uyuyamadın mı? Abimi mi düşünüyorsun? Sen de rüyalar görüyorsun değil mi? Uyanınca şuranı acıtan rüyalar. Geçen gün ben de bir rüya gördüm. Her zamankinden farklı bir rüyaydı. Aynı maç, her şey aynı. Ama bu defa ölen abim değildi. Kafkas'tı. Belki sana tuhaf gelecek ama ben yaşadıklarımdan dolayı ilk defa diğer ihtimali de düşündüm. Belki de artık değişmemiz gerekiyor baba. Artık kabullenmemiz gerekiyor. Bir şey mi söylemek istiyorsun? Sucuk. Hayırlı sabahlar koçum. Vallahi bu sucuğun kokusu yandırdı beni ha. Ya bir kahvaltı hazırlamışım ki var ya tam şampiyon işi. Hayırdır bu ne keyif? Bir dostumu gördüm ya uzun zamandır görmüyordum. Keyfim yerine geldi. Kim? Kıskanıyor musun sen beni? Ya bu saçmalama Allah aşkına ya. Kim? Boksör o da şampiyon. Senin gibi. Allah Allah. Hadi be söyle oğlum kim? Kafkas ulan Kafkas. Diye getirttiniz herifi başıma ha. Ulan Kafkas gelsin de benim başım gözüm üstünde yeri var. O değil de o insan azmanı herifi nasıl indirdin? Ben bile korktum yemin ediyorum ya. Herif harbi hayvan da. Adamın insan olmadığı konusunda hemfikiriz değil mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ulan 7 yıl tek yumruk atmadan bir tane antrenman yapmadan sen bu kadar kısa sürede bunu yaptıysan eğer... biraz iyi çalışma, biraz sistemli bir mevzuyla nereye gider biliyor musun bu yolun sonu? Dünya şampiyonu. Hiç öyle öf küf yapma be. Yaman Günal dayın, senin, benim. Tek hayalimizdi yani. Zafer. Ben oğluma kavuşayım yeter. İnşallah. Baba hiçbir şey yememişsin. Karnım aç değil. Bir de kaç gündür bir şey yemiyorsun. Bir çay iç bari. İştahım yok ama çay içerim. Ya Nesli, Hı. şimdi ben diyorum ki doğru adliyeye gitsem. Savcının karşısına çıkayım. Bu Mücella ile Serhat'ın ne mal olduğunu bir anlatayım diyorum. Ha dur. Ya da hani o bir tanıdığımız vardı. Adliyede çalışıyordu. Burhan mıydı? Bahri mi? Basri. Ha, ben Basri'yi arasam. Ha? Arayayım mı? Ne dersin? Bilmiyorum baba yani kaş yapalım derken göz çıkarmayalım. Ya Nesli kaş mı kaldı, göz mü kaldı? Ne olur gitsem. Gideyim her şeyi anlatayım. En fazla bu herif abuk sabuk konuşuyor. Dilini biri derler. Ben de çıkar gelirim. Sen ver bakayım Basri'nin telefonu. Ver bana sen ver. Ona telefon numarası değişmedi mi acaba? Yazıyoruz. Burhan. Burhan ne? Basri. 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 Ha çıktı telefon. Hadi bakalım. Hadi. Alo. Günaydın. Ben Yaman Hoca. Nasılsın Bahri? Basri. Nasılsın Basri? Uyandırmadım değil mi seni? Evet. Şimdi Basri'cim sana bir işimiz düştü de bir arayayım bir akıl danışayım dedim. Ziya amca nasılsın bugün? Sağ ol kızım. Daha iyiyim sayende. Gece sanırım biraz sancın tutmuş. Şu an iyi misin? Ağrısızın var mı? Yok Allah'a şükür. Geçti gitti.
Tamam ama yine de bugün misafirimiz olun. Tekrardan durumunuzu kontrol edelim. Eğer gerekirse akşam taburcu ederiz. Siz nasıl isterseniz kızım. Allah razı olsun. Sizden de. Geçmiş olsun tekrardan. İyi günler. Buyurun müdür hanım. Güneş'i bir günlüğüne dışarı çıkartmak istemiştiniz. İzin alamamıştık. Bugün konuştum. Bugün çıkarabilirsiniz. Öyle mi? Yani babasıyla görüştürebilirim değil mi? Bir mahsuru yok. Tabii ki hiçbir mahsuru yok. Hatta daha da iyi olur. Moral olur Güneş'e. Çok teşekkür ederim. Ne demek? Sağ olun. Size de efendim. İyi günler. Size de. Hoş geldiniz Tansel Bey. Ben de sizin yanınıza gelecektim şimdi. Hayırdır Rampa? Hani kafesten çıkamayacaktı o herif? Ne oldu? Vallahi ben de anlamadım. Siz de gördünüz, adamın içinden canavar çıktı. Tatavlalı dedin, öldürmesi iyidir dedin. 10 saniye bile dayanamadı. Fırtına dedin. Sendelediği görülmemiştir dedin. Yanına adam koyduk. Külçe gibi yere yığıldı. Üzerimize mi oynuyorsun Rampa? Söyle de bilelim. Estağfurullah abi, olur mu öyle şey? Adam birini bitirdi. Büyük battı. Ama Cam Yunus Kafkas'ın işini bitirecektir. 32 maç, 32 galibiyet. Bana hikaye anlatma Rampa. O kadarını ben de biliyorum. Maçın teminatı benim. Kafkas o kafeste ölecek. Emin ol abi. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara karp kendini buldun, sandığın aşkta hep bir tokat var.